Vous rêvez de devenir hôtesse de l'air ou steward? Savez-vous que l'anglais est indispensable? Chez Malac, nous vous offrons une formation 100% personnalisée selon vos besoins. Vous choisissez le nombre d'heures que vous souhaitez. La formation se déroule soit sur place dans nos locaux, soit en distanciel. C'est comme vous préférez. Non seulement nous vous préparons à la certificat LILAT, qui est demandé par plusieurs compagnies aériennes, nous vous formons également à l'anglais spécifique aux hôtesses de l'air et stewards. Accueil des passagers, gestion des situations d'urgence et annonce à bord. Tout cela est inclus dans votre programme de formation. En complément, notre plateforme e-learning à votre disposition. So, what are you waiting for? Join us!